Bangladesh aderalong Sarkar ki Charibom Awami League Asong MP Lapen Lawmaker Anwarul Azim Anarabang India adet kiso nangkachelanga hud apran karmut erapi kahonthepon bangkithom amunita tumaphan karju pater tokji pura ninerkep apharman police custody long kepado aphan bhomtarni Bangladesh court pen hukum pipon tanglo MP Anarasang hoke Bangladesh alo Jenaida fora long pen phong thom parliament election ki haidona bang phulo napan Kaligan sub district aro pen awami legal long ta president ar pusi ke deng boma bang phulo alang liki so kache langdam jipura West Bengal hemtun Kolkata rong supielong aru ni phai krehini arni amethang jongjong si humri damlo setame halada Kolkata long se chelang boma hu aru ni phai kreke thom arni pen alang ni phang theklong medan Kolkata police atumpen ke pachini pona tengke MP aphan selang akut arlosi acha thok tum hepen acha thei pache enlong lesi pathilo bangso phi abang arpum anta beng nisi kaprek adim along warda met MP aphan apran karmuralam ki pen Bangladesh police atum bangket hom amoni raphan bhomta arni ingnang chegi adai ke do amoni ratum lakhi tanvir shimul buyan lapen silisti ramanatum hono News report Karbiang Live